lam sogo khajani takukte bukuk songno phaiji chengelamba kathani kok tang satang ni khnalainai johon sima kothama kahamni 10 অধ্যায়নি 1 পদনি simi 6 পদ jora oro kok bokhorok swijak tongo mera kodni rungthoma phaiji cheng khnalainai ang norokno soino kubi kok sawo kodni doglam tui habyawi krungsa suktui hapnai borok bo sikhokse dagaitse doglam tui hapnai bo se mera muruknai bono se doglam muruknai doglam phiogui ruo mera rok bini kok khnawo hakhe bo bini mera rokno mongkhubui ringgui phataro tlango bebak mera no phataro tlangphuru bo swkang himo mera rok bo bini uklok himo tamni hinkhe borok bini khorang sawi mano borok siniano rukthariya bini aroni se borok kharphinai tamni hinkhe bini khorang borok sawi mania o rungthomano Jisu borokno samale sakha tamo khe bo borokno tamo sakha abo borok se romui manliya elamba kathani kok khnamani joto khnai tongnai takukte bukuk songno kaitor hamari kuplung kheri thung amen.